Tinatawagan po natin ang Kapitana Lydia Rivera ng San Roque. E ku naman pu sambitan lagyu reng egana-ganang atyu keni. Aku pu i Kapitana Lydia Rivera, Barangay San Roque. Yaku pu bilang babai, anya ku pu ikit yu naman, anya pung tagal ya i Mayora. Sinuporta ku pu kaya, uling bilang babai. Akit ku pu na nung makananu ya pu magsilbi ing babai keng pamanungkulan. Kalupa ku pu. Pwedeng inspirasyun ke pu i Mayora keng pamanungkulan. Basta pu patse atin ke pung buring gawan, agyang pung sarili nang bulsa, gastusan ne pu para akit ne mu pu ing proyektu na makasanting at makasaya kareng kekaming sasakupan. Inya sana pu, Mayora, ikit yu pu, isinuporta ku pu kekayu anyang eleksyon. Kuanan yu pu na ning Barangay San Roque. Ikit yu pu nung makananu lang mengobra ring kanakung kayabe. At ikit yu pu nung ninu mu pu ing kayabe ku anyang eleksyon. Pero pengatawanan ku pu na ikayu manyambut kayu, uling kailangan kayu pu keng balan mi na ikit ku pu na reng anak, malati at kabataan na ikaming pengari na akit mi na pu ing kinabukasan a masanting para karing kekaming anak. Sana pu, Mayora, kalupa na pu ing sinabi yu kanaku, e ka susuku, Kapitana. Kayantabe da ka, makanyan pu ing sinabi na kanaku. Anya, masakit ku pu lub nung nanu pu ing malyari kang Mayora. Uli pu ngaku, denasan ku mu naman pu yan. Nya, Mayora, e kayu pu susuku, kailangan na ku pu ning balen ning Bamban. Salamat. Maraming salamat po.